Pila jud ay ang akong nasweldo ni Facebook sa pagbablog nako. Akong i-reveal sa inyo og pila jud ang akong na-income sulod sa 7 ka bulan. Excited na ba mo? Pero dili pa nato sugdan. Iyawan sa kamo. Pila jud ay ang akong na-income ni Facebook sa sulod sa 7 ka bulan. Akong i-reveal sa inyo og pila jud ang akong na-income. Excited na ba mo? Og pila ang akong na-income? Oh, mao na ang akong na-income sa sulod sa 7 ka bulan ni Facebook sa akong pagbablog. Sa katong nangutana og pila ang na-income mo ra jud ni. Sana all.